Nqe nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus uas zoo siab tias hnub no nej tseem qee lub sij hawm los koom rau kuv mus ib pliag txuas ntxiv rau tom ntej no. Sij hawm ntawm no kuv kuj yuav muab tham txuas ntxiv li lub neej thaum mus ua teb yeeb li zaj yav tas los ntawd thiab. Ces lub neej twb los rau puag tom qab no lawm twb yog xyoo 2000, 2001 ntawd lawm. Txij li lub roob uas cov niam txiv pej xeem lawv mus ua rau thawj thawj xus teb yeeb ntawd yog xyoo 92, 93 ntawd ces ua tau ntau xyoo lawm, lawv kuj xav tias nws kuj tseem nqaim thiab. Ces lawv ho tias mus nrhiav rau ib qhov chaw tshiab. Mus rau qhov chaw tshiab no mas twb yog hais tias nyias mus nyias ib lub roob lawm thiab nyias mus nyias ib txoj kev lawm. Tiam sis qhov yuav los sib tshwm sib tshab no mas yeej sib tshab kawg, tiam sis mas ua ntej yuav los mus sib tshab no koj yuav tsum tau mus ko taw li ib xuab moos kev mas los mus sib tshab xwb. Hais txog txoj kev nce no ces nyias mus nyias ib feem, nyias mus nce rau ib roob lawm. Thiab tsis tas li ntawd, thaum ntawd ces yog kwv tij Hmoob kuj los coob tsawv lawm thiab, ces lawv ho mus nrhiav kom tau ib qho qhov chaw kom dav zog, kom tau qhov chaw dav es niam txiv pej xeem los kuj tau ua ua ke thiab txaus ua. Ces thaum ntawd kuj mus li ib nrab zog lawv kuj mus ua rau qhov teb tshiab ntawd. Xws li txoj kev yuav mus rau ntawd mas yuav tsum yog nce li mus lawm ib hnub kev ntau deb zog qhov chaw qub los yog thaj chaw qub lawm, tiam sis nyias mus nyias ib sab roob lawm. Qhov twg dav ces feem coob kuj mus ua ke rau ntawd kom coob, ho qhov twg ib nyuag nqaim ces tsuas yog ib ob yig ua ua ke xwb. Nyob rau thaj teb yeeb tshiab no mas yog lawv mus pib luag tshiab xwb, puav leej yog mus ntov hav zoov laus ib yam li thaum yuav mus qhia teb tshiab ua. Yog koj mus ntov tau lub hav zoov laus twg lawm ces koj ua lub hav zoov laus ntawd ib xyoos tas los ib xyoos tuaj los yeej tseem zoo li. Ces nyias mus saib nyias roob, nyias nyiam nyias li cas nyias ua nyias xwb. Yog li no, ib txhia lawv kuj ua rau ib sab tom ncauj ke no, ib txhia kuj ua dhau rau sab tod lawm. Tiam sis qhov yuav mus sib tshab lawm tod ces yuav tsum hla ib lub nyuam roob tej mam mus sib ntsib los mam li tshab rau tod. Lawv yuav los tom no los yeej ib yam nkaus li thiab. Yog hais tias tuaj teb tuaj ua ke ces txog thaum mus txog nyias ncauj ke ces nyias ncaim nyias lawm. Ho yim twg hais tias tsis tau txog yus teb es yuav mam li mus raws kev loj mus kom txog rau yus teb. Tiam sis lub neej ua teb yeeb ntawd mas ntxhab kawg nkaus na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab los yog tsoom mloog sawv daws. Koj nyob rau pem mov roob no mus rau nram cov teb yeeb no mas twb yog rau puag nram taw roob lawm. Yuav mus txog rau pem luag teb no pib nqes mus rau nrad xwb ces yeej ntxhab kawg nkaus li. Tuav kav nplooj ntse, tuav tej nroj tej tsuag nyob ntug kev nqes xwb. Ho yog tias lub caij ntuj nag no ces nqes los yeej nqes ntog nqes ntog, nce los yeej nce nyuaj kawg li thiab. Tsam koj yuav khawb theem ntawd los yog koj mus ntau xyoo ces nws yeej nplua nplua lawm. Tiam sis lub neej nim no peb nyob rau nroog lawm muab tham tham txog tej no kuj yog ib qho peb tseem nco tau thiab nco txog lub neej ntawd kawg nkaus li na. Lub neej nim no tsis tau mus txog rau teb chaws ntawd li lawm kuj tseem yog ib qho mov tshua txog ntawm peb Hmoob tej keeb kwm, peb Hmoob tej ntiag tug. Xav rov qab mus pom los tsis tau pom lawm na. Qhov teeb meem uas lawv mus ua tej ntxhab ntxhab no mas vim hais tias khawb teb yeeb no ces koj khawb qhov ntxhab ntxhab no ces nws yuav yog ib qho tias yuav tsis siv dag zog ntau. Koj mam mam khawb mam mam txhws xwb ces twb ntws rau puag nram tag lawm. Ces kuj yog ib qho tias ua rau yus tsis siv dag zog ntau, yeeb los zoo heev thiab na. Ces lawv twb mus luaj tag thiab hlawv tag thiab twb mus khawb pib ua teb yeeb lawm. Thaum lawv pib mus khawb ntawd ces kuj tsis paub tias yog vim li cas, lub neej nyob deb deb hav zoov hav tsuag li ntawd xwb. Xyov lub neej qub qab puag thaum ub xyov tseem yuav muaj qee yam los muaj xyw los muaj dab tsi kuj tsis paub. Tej hav zoov hav tsuag, hav zoov nuj xiab, ntoo loj loj, roob loj loj, cov ces tshuab nplawm ntws xwb, nruab hnub ces kho siab zim, koj kuj tsis nco qab ntshai dab tsi. Tiam sis yog yav hmo ntuj ces yeej tsis tau luag kiag li na. Muaj qee zaum lawv kuj mus pw khawb teb yeeb ntawd ces yus twb pw tag 8 moos 9 moos ntawd tseem muaj qee yam xws li hnov hu hu tib neeg los yog hu hu puag nram tej roob, taw roob tuaj, tiam sis mas yeej tsis tau tuav ib leej twg npe li thiab, tsuas yog qw xwb. Nyob nyob tej zaum kuj tsis hnov lawm, nyob nyob ces kuj rov qab hnov tuaj. Ces muaj ib hmo kuj yog tias hmo ntawd yog cov kwv tij Hmoob lawv kuj mus tau txhij thiab mus ua teb yeeb tag thaum ntawd lawm. Lawv nyuam qhuav mus txog rau hmo thawj thawj hmo ntawd xwb ces cov hluas kuj mus plob, cov laus kuj nyob tsev rau taws thiab ua hmo tos. Ces muaj ib tug tij laug hu Naib no, Naib no mas yog ib tug neeg nyiam nyiam plob thiab. Hais txog Plob hav zoov hav tsuag mas muaj siab tas tas li thiab tsis tas los nws kuj yog ib tug maum phav uas plob loj heev li. Thaum mus txog kiag ntawd lawm ces lawv kuj tau ua hmo tag ces nws kuj mus plob tua nas tua noog, tau ob peb tug noog thiab peb tug nas los rau lawv ua hmo thaum ntawd. Thaum lawv ua hmo noj tag kiag pw ib nyuag pliag xwb ces tseem muaj lub suab hu puag nram taw roob deb deb ti hav dej loj tuaj. Ces ntawm cov teb lawv nyob ntawd mas nws yog ntawm ntav roob xwb, ces muaj cov roob loj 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 rau puag nram ntug dej. Ua ntej koj yuav mus txog rau puag nrad mas tsuas yog mus li 3 xuab moos kev thiaj li mus txog. Tiam sis yeej hnov lub suab no hu puag nram ploj loog los mus, nws kuj tsis tuav leej twg npe thiab nws tsuas qw xwb. Ces thaum lawv hnov li ntawd lawv kuj tsis tau ntshai dab tsi, lawv kuj xav tias mas yog dab tsi thiab, los yog yus ua sab ntsej xwb, kuj sim mloog seb zoo li cas. Ces tseem hnov los ze zus ze zus ib nyuag pliag tseem hnov los ze tsawv lawm ntag. Hmo ntuj li ntawd no mas ntuj teb ntsiag twb to. Yog koj hnov tej yam li no mas txias siab kawg li thiab tsis tas li los nws hu li no mas yeej hnov tau meej heev li. Ces lawv kuj tsis ntshai dab tsi thiab rau qhov coob coob leej ces kuj tsis nco qab ntshai dab tsi, tsuas yog mloog seb nws yuav los mus rau qhov twg. Lawv tseem mloog mloog ces los rau lub roob sab tid. Thaum los ze tsawv lawm ces lawv thiaj tua phom khuj, nws thiaj tua ob peb teg phom rau saum ntuj los kuj tsis ntsia li thiab. Thaum zoo li no ces yim twg los hnov ces thiaj li nyias tua nyias phom pig pig pag pag rau saum ntuj li, tua ntau heev ces ib pliag kuj ntsiag lawm. Ces tej niag yam zoo li no ces kuj tsis paub tias yog dab tsi li thiab, vim rau qhov tias tej hav zoov nuj txeeg ntawd mas yeej tsis muaj neeg mus txog li thiab yeej tsis muaj neeg nyob li. Yus mus deb deb li ntawd, ces yus mus deb deb li ntawd ces nyob nyob ces muaj tej niag suab zoo ntawd thiab, ces kuj yog ib yam txias siab kawg li na. Tiam sis txog nruab hnub lawv kuj rov qab los ua teb xws li khawb teb txhwv teb los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces nyob tau ob peb hmos tom qab no los kuj ntsiag twb to lawm. Yog hais tias lub caij twg yus mus zoo caij zoo nyoog no ces kuj rov qab ua li ntawd. Tiam sis yog mus tsawg yim no ces zoo li no lawv kuj tsis tau luag mus, tsuas yog mus coob tas li. Thaum mus coob coob lawm ces sawv daws thiaj li tau luag mus thiaj tau kom tias mus ces mus ua ke kom tag thiab xwb, yog yim twg tsis mus ces sawv daws maj mus. Ces lub neej zoo li no ces tsuas yog ua teb yeeb thaum koj ua ib xyoos rau ib xyoos. Tej cim los yog tej daim zoo ces koj kuj ua tau ntau lus yeeb los yog ntau lav yeeb thiab. Tiam sis thaum ntawd tej yeeb los yog tej yaj yeeb no nws tseem pheej pheej yig xwb ces koj tsuas los ua tau coj los siv rau lub neej xwb xws li ntiab dab ntiab zog twb muag tsis tau tawm, ces ib xyoos txwm nkaus xwb twb tag lawm thiab. Yog li no zaj keeb kwm no kuv kuj tsuas los muab tham tej yam txwv txheej txawv txawv li no uas muaj xyw los yog muaj tej tsiaj hav zoov hu hu li no rau sawv daws tau mloog xwb, vim tias tsis paub tias yog dab tsi li thiab peb lub neej nyob rau hauv nroog ces tej li no los peb ib txhia yuav tsis paub li lawm. Tsuas los muab tham ua keeb kwm tseg rau saum huab saum cua saum no rau tej me tub me nyuam ho tau mloog los yog tau paub tias thaum ntawd lub neej zoo li ntawd. Tiam sis qhov tseeb tiag lub neej tam sim no tseem mus txog rau tej teb chaws ntawd los tsis muaj tej hav zoov hav tsuag zoo li ntawd lawm nawb kwv tij Hmoob. Ntuj faj teb lam ntuj faj teb dav ces neeg coob neeg ntau, tej hav zoov li ntawd deb deb los neeg twb mus mus luaj ua teb tag, ciaj ua hav quav poj tag, tej tsiaj tej txhu, tej roob tej hav yuav mus plob los tsis muaj tag lawm. Lub ntiaj teb no ces ntshe yuav raug tib neeg mus tsim txom, txiav xyoob txiav ntoo txiav hav txiav zoov, kom tej no ploj lawm tag kom tsis muaj tej keeb kwm li no rau peb Hmoob tau paub tau pom ntxiv lawm. Yog peb tsis khaws ces ntshe yuav tsis muaj ib zaug ntxiv rau peb tej me tub me nyuam tau pom tej hav zoov nuj txeeg hav zoov nuj xiab li no li lawm. Zaj no ces kuv tsuas los muab tham me ntsis me ntsis rau sawv daws tau mloog ua ke li no xwb es tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus.